Hér hákangar komur á teinn. Þetta frábærlega gert hjá þér. Þetta kona. Marciano Assis. Örvar Eggertsson með skotið. Þetta var ansi mikið kæruleysi snúningur þetta hjá Viktori Karni. Hér Hassan Jalló. Hassan Jalló með skotið hann aftur. Birna kemur hér fyrir. Þetta frábær bolti. Hann laug og þeir skora. Sjálfsmark. Þetta sjálfsmark. Þór kemur hérna inn í völlinn og sjáu þið þessa tæklingu. Þeir eru fjórir hérna gegn þremur. Atli með skotið. Nei. Hvað hann gerir? Veit í gegn Örvar, Eggertsson komin í gegn og hann að jafna eða hvað, já! Hann bara réttaður, Örvar! Fyrir markið og að setja skalla frá Guðmundi Kristjánssyni og þetta inni! Fyrsta markið komið eftir tvær mínútur! Arthur, Piggi, sem að vinur Örvar, hann bara að jafna leikinn, Örvar Eggertsson, frábært mark! Ná, teginn, þetta framlíkjan ás og að sísa alltaf hér fyrir skotið. Hér nær allir bóttur og hann búin að koma háka og yfir í 3-2, allir rafna. Og hvað gerir allir? Hann skorar! Örug! Nei, kemur allir inn á teginn, allir kemur bóttan fyrir skotið. Örvar Eggertsson að koma þeim yfir. Ólafur Kristófur Helgason varði bóttan bara út í teginn. Við erum með eitt langar hérna. Bóttan að Kristín Jónsson, ja Kristín Jónsson í smá vandræm og hérna kemur skotið. Þetta var fyrsta markið Arthur Ari Atlason. Kraftsinn á teiknum og þetta gerði Arthur Ari frábærlega. Með honum, þetta ekki bara skotið og þessi í netinu. Frábært skot hjá Marciano Assis. Hælinn á Jordan Smiley. Þetta vel gert hjá Arthur Ari, kemur sendinguna til vinstri, sendingin inn á teginn. Það Arthur Ari aftur og hann að skora fyrsta mark leiksins. Hótnið. Skotið, situr hann í markhótnið og þessi inni. Erdi. Atli kemur á maturinn á teginn og Jalló hann í baráttunni og kemur skoti frá Brynjari og hér Eyþór Aron Völler að skora á minkamuninn hér og hér mark þar Örvar Eggertsson, er þetta sjálfsmark og sendið hérna á Eyþór Aron í hlaupinu, kemur boltanum fyrir og hér kemur annað mark og sá hittan Arthur Ari Atli Beknum Stefán Stefánsson, Markurður, Röndi Kristján Snær Frostason, Eyþór Ari Rúnason. Og sjáuði þetta hér, þvílík byrjun á síðan. Hann kemur frábærsendingir inn á teginn, þetta er í teignum og þeir eru komnir yfir. Örvar Eggertsson að gera sjötta markið. Sendingur hér inn á teginn, allir hér Eggertsson er að skora annað markið og þetta er leikinn. Frábær. Það Anton Logi sækir á honum. Hassan kominn inn á teginn og með sendinguna hér en nær ekki að fynda og hér þegar hittra þriðja markið Arthur Ari Atli hér náði ekki að koma með sendinguna Örvar kemur síðan með sendinguna Ívar með í fyrirgjöfstöðu með vinstri fótinn sinn lyftir hún hér inn á teginn og hér verður að skora fjórða markið Atli Arnason Rittor fellur hér við og hér Brynjar Arthur Ari Veran inn í markið hér kemur Andrason hérna, fyrir þessum út um teginn, setur hún á Örvar Eggertsson, Örvar lyftir hérna boltanum inn í boxið. Þetta endra hérna hjá Jalló, Jalló er að jafna þetta! Atli, fram! Vaxinn stig, fara úr fallsæti, upp í áttunda, Assis, með sendinguna fyrir! Þetta er alveg að verja þetta markinu, þetta er mark! Þeir eru að minka muninn! Sigur og Jörg! Hann er ennþá hérna með boltan, leggur hann síðan hér á Atla Arnason. Atli með skotið, frábær mark! Fyrir okkur að vera að breyta mikið á þetta. Það var Assis með einn inn að utanfóttar, flottu bolti á Jalló. Jalló er inn í teiknu, setur hann fyrir og skallinn! Og þetta er fyrsta markið! Boltinn fer alltaf að vardamanni. Assis sem að þetta ekki heldur Ívar kemur aukvöspinn hennar fyrir og þetta er frábælækjum! Eitt geggjað bolti fyrir! Nú, hvað gerir Atli hér og skorar af öryggi, setur boltan bara það. Vínóttan hér. Þar Aron flikkar hann áttur sér og skora Arthur Ari. En skallaboltan frá og hér eru þeir. Það enginn í markinu og Eyþór Aron Völler að gulltryggja sigurinn hér fyrir HK. Heldur með börn.
Jesus, þetta frábæra mark frá Brynjar í snæ. Bara hirði bolta bara Haraldi. Örvar að horfa á vinstri löpuna laumar minn á Anton. Anton er í færi. Anton er í færi. Klárar þetta frábærlega. Anton Sauper. Sendingin í Örvar ekkert. Fyrir velina skallar nú Atli Þór að detti góðstu Atli Þór Jónsson. Tekur svolítið stóra snertingu þarna Sindri missir hann. Þau var í aðfæðingum. Þeir eru komin í 2-1. Anton Sauper. Og þá Örvar Ekkertsson bara stæpi gegn og hann ekki rangstæður Örvar Ekkertsson. Við bara gerir þetta frábærlega og kemur hann hágæðingum yfir. Þessi mitt með góða sendingu inn á miðuna. Hann Alex Frey en hann línuðið tilbaka hjá Atlarhafni Andarssoni. Hann kemur Anton Sauberg. Anton Sauberg fyrir skoti með vinstri og þessi í netinu. Fer af Eiði Aroni og syngur í færhorninu. Kristi, hann var hæman hann að einn fyrir og hauka boll þegar það er að taka nýður. Hvað verður hér og þeir skora? HK, setja hér. Þannig í varum að sendinguna inn á fjarsvæði. Þannig Arthur Ari með skallan frábær skalli hjá Arthur Ara og sendinginu í varum. Geggið og HK. Geggið og á sækja HK með rann. Flottu bolti hérna Örvar sem er að sleppa aftur. En missan hans frá sér rennur og svo hér út í teginn. Og þeir jafna strax í 1-1. Marciano Assis með markið. Ólafur Kristófer til Varnar. Atli skorar og HK komir yfir. Harko er komin í gegn og til mark. Það Sauberg sem setur þetta.